Udeb raseuki tanyoe lam donya nyoe peureuséh ié lam krueng. Adak beutatheun jih teutap iplueng. Jadi bèk gabuek teuh. Dan geutanyoe nyoe teungoh taudeb lam krueng. Ka. Kheun Luqmanul Hakim, "Aqimis shalah," neuk seumahyang. Nyan teungoh malam geupeugoe. Geujak geujak peugah. Nyan teungoh malam kira-kira ka poh 4 malam, neupeugoe neupeugah. Neuwasiet, neuamanah, neusa bak punyueng, neucok aneuk neupeuéh lam leumong deungon peunoh gaséh sayang. "Ya bunayya," panggilannya. "Wahai anakku, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Lôn peuingat bak gata aneuk, jangan sekali-kali engkau mensyarikatkan Allah. Aneuk Luqmanul Hakim bertanya, "Kaifa huwa ya abi? Bagaimana yang engkau maksudkan dengan syirik itu?" Engkau berharap pada selain Allah, engkau bersandar pada yang selain Allah, engkau merasa nyaman padahal pengamanan yang sebenarnya datangnya daripada Allah. Di saat geutanyoe merasa aman, sudah terlindungi dengan ata nyang na dalam dunia, maka secara tidak langsung kita telah mensyarikatkan Allah. Padahai tanyoe na takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Nyang peugah geutanyoe, nyang lawan pih geutanyoe, itu bertanda kita tak paham. Oh, watèe hana phon keumeunyoe sabe-sabe. Hana pernah geutanyoe tarasakan keuteunangan lah. Padahai seunang nyang geumita bak geutanyoe. Silakan engkau mencari ketenangan dan kesenangan itu di mana pun engkau meyakini di situ ada ketenangan, silakan engkau cari, neupeugah lé Allah. Ya mita jumpa nyang galak kah. Tapi ingat, kalau hatimu tidak ingat kepadaku, kedamaian itu tidak akan pernah engkau dapat. Peue sabab? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Hati yang tenang adalah hati yang selalu mengingat Allah. Makna ingat Allah Taala bagi, bèk tuwoe tasyukuri nikmat. Oh watèe geubri cobaan, tasaba. Dan geutanyoe bèk tasé bak cobaan. Kita membenci yang namanya cobaan. Mandum geutanyoe hana galak teungku keu sakét. Mandum geutanyoe hana seunang teuh andai kata geutanyoe udeb dalam susah. Padahai susah ngon seunang sama-sama geubri lé Allah. Antara maméh ngon phét bak kupi sama teungku. Sepandai-pandainya engkau meracik kopi, tetap rasa pahitnya itu ada. Ka meunan tuléh-tuléh kan? Na tabaca-baca nyoe lawét nyoe kon ka. Ya, ya, tu ureueng teumuléh kan. Mita nyang hana teumuléh, tabaca tagoe ataupun dah. Na jeuet tatuléh, ka rongkok tuléh. Ha, na ureueng tuléh meunan. Ha, até masa-masa ka hayeue-hayeue kupi. Peugah-peugah kupi kayo nyoe, kupi kayo meuti, kupi takengon nyoe, kupi takengon jih. Hidup ini sama seperti orang meracik satu rasa kopi. Tanyoe udeb lam donya, tanyoe udeb lam donya sama lagèe ureueng peugah kupi. Sepandai-pandainya engkau meracik kopi, apapun jenis namanya, Robusta, Arabica, dudoe itu Vietnam, Ponani, Wen kopi, oleh nyan putra nan lom ni, peue keuh, nyang na ri-ri nyan aneuk kuteupeu nan ni lom. Nyan ka tajai nan lawét nyan. Beurangkaban tapeugöt kupi, abéh mangat tapeugöt kupi dan tapeugah lé geutanyoe nyoe kupi ternikmat. Nikmatnya kopi bukan pada manis, nikmatnya kopi bukan pada yang lain. Nikmat kopi karena na phét. Meunan cit lam udeb nyoe. Adak beurangkaban mangat udeb teutap na phét, karena phét nyan inti keuhidupan dunia. Phét kupi nyan ata ilahé bak mai. Han sah jeuet kupi nyang hana phét. Nyang geukheun kupi teutap phét. Nyang mangat kupi bagi bèk mamèh that. Meunyoe phét that, nyang tajép. Boh saka bacut. Nyoe binoe plôk kupi, taboh saka sikilo, gadôh na kupi. Nyan hana mangat lé, hana rasa lé, bahkan muphom rasa ata hana mangat sagai kupi nyoe tapeugah. Pane na tajép bula-bula tiep, mamèh hana meu'oh, ka tampéh-péh. Nyang tukang peugah kan geutanyoe cit, meunoe cit lam udeb nyoe. Phét sakét mangat nyang na dalam dunia nyan pemberian Allah. Layang, ai layang ata tanyoe peuék-peuék jameun, nyan layang nyan hai ék meunyoe hana angén. Dan lé geutanyoe han geubri peuék layang lam angén seubak-seubok, artinya bèk tajak preh lam angén badai tapeuék layang. Nyan kon layang ék u langét, keu geutanyoe teungku gadôh teuh. Ipuplueng keu geutanyoe. Meunyoe teukeudi layang dibenci keu angén, maka layang nyoe jih han trok u teuk. Lagak layang meunyoe gét diék, gét diék meunyoe gét angén. Drajée bupah, meunyoe tiga angén isé drajée, nyan iklée buyueb. Hana paih tamat lheueh layang ataupun putôh buleuen. Kapai bot nyang na di laôt. Nyan bot nyang na di laôt, ijak mita eungkôt, meunyoe hana riyeuk teungoh han ijak. Ureueng nyang na lam bot geumpék-pék keu riyeuk, geupike gobnyan meunyoe hana riyeuk na eungkôt. Meunyoe kon laôt, meunyoe han bubék na riyeuk, berarti bék jak u laôt. Main-main di darat. Ipot lé riyeuk, ipot lé angén, ipot lé angén, ipot lé riyeuk. Akhirnya trok lah. Nyan bot jameun nyang keuneuk peugah. Bot kayôh nyan. Ureueng nyang geukayôh jalô nyan nyang geuseutôt riyeuk. Meunyoe teukeudi han geuseutôt riyeuk, lam. Bakat itu cobaan dalam kehidupan. Bék geutanyoe benci. Jadi, óh watée lé geutanyoe udeb lam donya nyoe geubi aneuk batat, geubi peurumoh kon lagée tatarget. Geutanyoe tatarget peurumoh beugét akai, lé peurumoh itarget lakoe nyang gét cit. Teuma syeh-syeh baju tepat, nyan mantong udeb lam donya. Keusalahan mandum na. Salah bak peurumoh, ipeumeu'ah lé lakoe. Salah bak lakoe, peumeu'ah lé peurumoh. Meunyoe andai kata tamita karu ungguk, andai mo. Hai, deng, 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 deng. Abu. Masa ada dua ureueng tujoh goe belum ni? Nyan, tapi nyang kan dah buat ka keusoe, entah kerja ju keurau, inam, entah ju ngon lagi, entah ju. Kita yang lé kali orang yang tu. Han jan 3 minggu ka kateun peulami hai kuat jadi. Malée macam. Jadi nyan ata bacut-bacut tahu cobaan geujok lé Allah, cobaan udeb. Geuyue sembahyang geutanyoe lé Allah, sembahyang nyan berat. Inna salata lakabiratun, salat itu berat. Beratnya kenapa? Aturan salat berat karena faedah jih pih rayeuk. Nyang rayeuk buet ka lagée keu ureueng tuha. Berat hék, le hak. Hana hék, hana hak. Mé-mé jaroe, ma ék goe. Pok-pok jaroe, teulai goe. Hana teupuna. Hana kuto deh, hana mungken. Ureueng jak u blang, kuto, nyan kuto nyan asoe blang. Nyan teukeudi geuet-geuet dah deueng, entah ngon meuninggai kah, hai timoh beutôi. Cobaan, tanyoe udeb lam donya nyoe, tapeugah tanyoe beriman kepada Allah. Kalau beriman kepada Allah, kenapa engkau tidak melakukan perintahnya? Adakah hidupmu cuma di dunia saja? Kan, kan? Tanyoe na maté, mereka. Na tuha teuh, na macam-macam nyang na panyang umu teuh. Maka warna-warni, susah senang, kaya gasien nyang na dalam dunia itu biasa, lumrah, itu dunia. Neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Wahai anakku, apapun, seberat apapun cobaan yang kau dapat, jangan pernah engkau menyesali terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Karena tidak ada apapun akan terjadi kepadamu kecuali itu sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Ka lheueh geujanji ata nyan lé Allah Taala sigohlom lahé gata, ata nyan geubri keu gata. Oi gata hai tatueng, karena lé gata nyoe dalam keadaan makarat, fasbir, bersabarlah. Inna zalika min azmil umur. Allah Taala akan membalaskan yang terbaik kepadamu. Kan hana nyang rugoe dunia. Tetapi nafsulah yang merubah segala-galanya. Nafsu amarah dipeuanco di péng. Nyan musoh nyang nyata. Musoh nyang abadi. Meunyoe Luqmanul Hakim geugamba bak aneuk geuh ka leungkap. Peue neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, inna hayatad dunya furada, fazkur li firadika." Hai anakku, wahai anakku, ketahui olehmu, hidup di dunia ini tak banyak. Innal hayata fid dunya furada, sesungguhnya hidup di dunia ini adalah seorang diri. Walaupun engkau hadir dalam keadaan banyak, engkau hadir dalam keadaan bersaudara, ada abangmu, ada kakakmu, ada adikmu, macam-macam lah tapeugah katanya. Tapi furada, kita sendiri. Apanya yang sendiri? Sembahyang tanyoe hana tayue bak gob. Ka nyan meunan? Puasa tanyoe hana tayue bak gob. Bantu masalah buet donya jeuet talakée bak gob. Tapi meunyoe masalah pribadi tanyoe dengan Allah nyoe tadroe. Dosamu tak akan ditanggung oleh orang lain dan pahalamu juga tidak akan didapati oleh orang lain. Kamu yang berbuat kebajikan, kamu yang akan menerima balasan kebaikan, kecuali engkau menzalimi orang lain. Itu bukan salah mereka, tapi salahmu. Tanyoe peubuet gob, gob nyang cok faedah. Nyang salah droe deh. Keupeue tanyoe tailanya gob? Awak tapeubuet keubaikan geutanyoe nyan kan keuputosan ureuëng nyan galakée. Allah nyang jok, biar adil. Fazkur li firarika, wahai anakku, di dunia hidupmu sebatang kara. Ingat, ada yang lebih sengsara. Fazkur li firarika, ingatlah hari yang benar-benar engkau berada dalam keadaan sendiri. Kapan itu, Ayah? Di saat ajalmu telah tiba, engkau tidur di alam barzakh, tidak ada yang mendampingimu. Tanyoe geumeulet-let kan keu donya, geumeulet-let keu akhirat. Tapi crok donya nyoe barangkaban, tapi crok teutap tanyoe tawoe u akhirat. Bék cemburu tanyoe keu ureuëng laén. Makin engkau banyak beribadah, makin banyak nafkah yang engkau tanggung, makin banyak rezeki yang akan Allah Taala berikan. Kan na tapeugah sabe, udeb-udeb raseuki tanyoe lam donya nyoe, peureuséh ié lam krueng. Adak beutatheun jih teutap iplueng. Jadi bék gabuek teuh. Dan geutanyoe nyoe teungoh taudeb lam krueng. Na sibak bak kayée ipeuplueng lé ié, ipeuplueng keunoe, ipeuplueng keudeh sineuk, aneuk campli, meuteue hanyot lam krueng, hanyot lam luek. Saboh boh u, saboh boh mamplam, ipeuplueng lé ié keunoe, ipeuplueng keudeh, meuantok ngon batée nyoe meusangkot bak kayée jih. Tetapi jih nyan hana protes. Nyoe keuh gambaran geutanyoe lagée nyoe cit. Dia terus mengikuti derasnya arus air yang mengalir. Tiba-tiba di saat sampai pada suatu ketika, tibalah dia di suatu dermaga, di tepian. Ka hék disaba aneuk kayée nyoe, ipeuplueng keunoe, ipeuplueng keudeh, jipeulop lam ié nyoe, jipeuteubiet lam lukiek jih. Biasa dah. Tapi, peue tapi, awak teuh jih ka trok bak binéh, ireumpok udeb, itimoh ôn, itimoh ukeue, ireumpok mukoh. Rupanya udeb nyoe butuh proses, beuleu lam-lam timu teuh. Lam lé timu, lé buhuk, lé teuma tangieng beuna ngon. Ha, bék até ka buhuk, aneuk tomat bau. Ha. Rhot geutanyoe lam got nyan meukuaih-kuaih teungoh na song nyan, gaya ureuëng keunong peunyakét ayam. Nyan meuninggai teungoh. Peureulée ngon nyang diajak tanyoe bak buet keubaikan. Neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Neuk, ingat lam kubu gata sidroe teuk. Berlombalah untuk akhiratmu, jangan engkau peduli masalah duniamu. Duniamu telah Allah Ta'ala jamin, kenapa engkau masih meragukan? Orang yang meragukan dengan fasilitas dunia, engkau meragukan tentang Allah." Bahaya iman dengan awak teuh hana gét iman, hana keucok teuteumayang, teuh hana gét iman, hana gét akhlak teuh. Sabab mulai phon mandum bak iman. Di saat iman geutanyoe ka gét biasa dah. Raseuki tanyoe lam donya nyoe lagée ié lam ngon, maken tacrôm maken teubiet. Ié lam ngon ka hana pernah ulak ngon. Han tatem crôm dub nan, ié tacrôm pih dub nan, paleng-paleng kadang siat nyang meugantoe di laén. Oh, watée teubiet laén kadang-kadang ié nyoe meutamah gét, tameudoa bék na gempa, biasa ié tabeuet teuh gempa meusen. Ataupun sitho mata ié. Man watée ka tho nyan keucewa, dia ka sana peukeucewa, mita nyang laén. Sabab hana nyang geupeusia-sia lé Allah. Ié reuôh geutanyoe geuboh yum lé Allah bila nyang geutanyoe pakai untuk nyang namanya kebajikan.